Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar ddydd y Pasg, wrth i ni lawenhau yn atgyfodiad Iesu Grist a'r bywyd newydd a ddaw i ni drwyddo ef. Heddiw cododd Crist o'r bedd awdur ein tragwyddol hedd, wedi'n prynu ar y pren i feddiannu'r nefoedd wen. Alleluia. Cododd y Crist o'r bedd, Alleluia. Awdur ein tragwyddol hedd, Alleluia. Wedi prynu ar y pren, Alleluia. I feddiannu'r nefoedd wen, Alleluia. Talodd ef ein dyled fawr, Alleluia. Rhyddion y dim ninnau nawr, Alleluia. Do fe sigodd had y wraig, Alleluia. I fferddi a phennodd y wraig, Alleluia. Fe bwrcasodd Iesu'n rhad, Alleluia. A'r unweddol werthawr waed, Alleluia. Deyrnas nefoedd deg i ni, Alleluia. O'r mor ddryd ein braint han bri, Alleluia. Awn ar ddir gyfarfod fri, Alleluia. Gyda'r glan gadwedig lu, Alleluia. Mae'r holl drigolion nef, Alleluia. Beth yn ei glod oriau, Alleluia. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir, Alleluia. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom,
Myddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd, i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di, ben di, ffiwn di, a volwn di, gogonefwn di. Diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a Iesu Grist, o arglwydd Dduw, o'n Dduw, dda sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trigar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Colect ar gyfer Sul y Pasg, Gweddiwn. Holl alluog Dduw, awrchfygais dangau trwy dy unig anedig fab Iesu Grist, ac agor i ni borth y bywyd rhagwyddol. Cynydda chyfnerthau'n ffydd, fel y bwy ni ei adnabod ef a grym ei atgyfodiad, a byw byth i thogoniant di, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, byth yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad o lyfr Eseia, pennod 65, adnodau 2 ar 15 i'r ail ar 20. Yr wyf fi'n creu nefoedd newydd a deiar newydd. Ni chofir y pethau gynt, na meddwl amdanynt. Byddwch lawen, gorfoleddwch yn ddibaid, am fy mod i yn creu, yn creu Jerusalem yn orfoledd, a'i phobl yn llawenydd. Gorfoleddaf yn Jerusalem, llawenychaf yn fy mhobl. Ni chlywir yn ddimwyach na sŵn wylofain na chri helbil. Ni bydd yno byth eto blentyn yn dihoeni, na henwr heb gyflawni nifer ei flynyddoedd. Llanc fydd yr un sy'n marw'n gamlwydd, a dilornir y sawl nad yw'n cyrraedd ei gant. Byddant yn adeiladu tai ac yn byw ynddynt, yn plannu gwynllanoedd ac yn bwytau ffrwyth.
Ni fydd neb yn adeiladu I arall gyfanheddu, nac yn plannu ac arall yn bwyta. Bydd fy mhobl yn byw cyhyd a choeden, am hetholedig yn llwyr fwynhau gwaith ei dwylo. Christ ein Pasg ni a berthwyd rosom ni, am hynny cadw nwyl. Nid a hen lefain, nac a lefain, malais a dragion ni, ond a bara croiw pyrdeb a gwirionef. Christ wedi cyfodi o fi wrth y meirw, ni bydd marw mwyach, nid arglwyddiaetha marwolaeth marno mwyach. Canys fel y bydd e farw, efe a fi farw unwaith I bechod, ac fel y mae yn y byw a mae dduw. Felly chwythau hefyd, cyfrifwch eich hunan yn y feirw I bechod, eithir yn fyw I dduw yn y Christ Iesu ein harglwydd. Christ a gyfodwyd o fi wrth y meirw, ac a wnaed yn flaen ffrwyth yr rhai a hyn a sant. Canys gan fod marwolaeth trwyddyn hefyd y mae atgyfodiad y meirw. Oblegid megis yn adda mae pawb yn meirw, felly hefyd yng Nghrist a byw hair pawb. Darlleniad o'r 10fed bennod o lyfr yr Actau. A dechreuodd Pedr lefaru, ar fy ngwir meddai, rwy'n deall nad yw Duw yn dangos ffafriaeth, ond bod y sawl ym mhob cenedl sy'n ei ofni ac yn gweithredu cyfiawnder yn dderbyndiol ganddo ef. Y gair hwn a anfonodd I feibion Israel, gan gyhoeddi efengil tangnefedd drwy Iesu Grist. Hwn yw arglwydd pawb. Gwyddwch wir peth a fi drwy holl Jwdea, gan ddechrau yng Galilea wedi'r bedydd a gyhoeddodd Ioan, Iesu o Nazareth. Y modd yr eneinio Duw ef ar ysbryd glân ac anerth. Aeth ef oedd I amgylch gan wneud daioni ac iachau pawb oedd dan ormes y diafol am fod Duw gydag ef. Ac yr ydym ni'n dystion yr holl bethau am wnaeth yng ngwlad yr Iddewon ac yn Jerusalem. A lladdasant ef gan ei grogi ar groesbren. Ond cyfododd Duw ef ar y trydydd dydd a pheri iddo ddod yn weledig, nid i'r holl bobl, ond I dystion a ddod i'r rhag ethol gan Dduw, sef I ni, yr rhai a fi'n cydfwyta ac yn cydyfed ag ef wedi iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Gorchmynnodd ei ni bregethu i'r bobl, a thystiolaethu mai hwn yw'r un a benodwyd gan Dduw yn farnwr y byw a'r meirw. I hwn y mae'r holl broffwydi'n tystio, y bydd pawb sy'n credu ynddo ef yn derbyn maddeuant pechodau trwy ei enw. Dyma air yr arglwydd. Sancta
Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Luc, gogoniant i ti o arglwydd. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, ar doriad gwawr, daeth Sant at y bedd gan ddwyn y perolyglau o'r oeddent wedi eu paratoi. Cael Sant y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd oddi wrth y bedd, ond pan aeth Sant i mewn, ni chael Sant gorff yr arglwydd Iesu. Yna, a chwysau mewn penbleth ynglyn â hyn, dyma ddau ddyn yn ymddangos iddynt mewn gwisgoedd llychar. Daeth ofn arnynt, a phlygasant eu chwynebau tua'r ddaear. Meddai'r dynion wrthynt, pam yr ydych yn ceisio yn llith y meirw o hwn sy'n fyw? Nid yw ef yma, a mae wedi ei gyfodi. Cofiwch fel y llefarodd wrthych tra oedd eto yng Galilea, gan ddweud ei bod yn rhaid i fab y dyn gael ei draddodi i ddwylo pethchaduriaid, ei groeshoelio a'r trydydd dydd at gyfodi. A daeth ei eiriau ef i'w cof. Dychwel Sant o'r bedd, ac adrodd y holl bethau hyn wrth yr 11 ac wrth y lleill i gyd. Mae'r Magdalen a Joanna a mae'r mam Iago oedd y gwragedd hyn, a'r un pethau a ddywedodd y gwragedd eraill hefyd, oedd gyda hwy wrth yr apostolion. Ond yw ti pwy, lol oedd y hanesion hyn, a gwrth o dasant gredu'r gwragedd. Ond cododd Pedr, a chredig at y bedd, plygodd i edrych, ac ni welodd ddim, ond y llueniau. Ac aeth ymaith, gan ryfeddu wrtho hun at y hyn oedd wedi digwydd. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti o Grist. Meddai'r dynion wrthynt, pam yr ydych yn ceisio ymhlith y meirw yr hwn sy'n fyw, nid yw ef yma, y mae wedi ei gyfodi. Mae rhywbeth ar waith, rhywbeth newydd, cyffroes. Mae sibrydion o obaith yn mynd ar led, cariad yn araf yn ailennin a ffydd yn cael ei chryfhau. Mae'r hen wedi mynd heibio, mae'r newydd yma. Allwch chi ei deimlo? Y newyddeb, y bywyd newydd yn pereiddi o'r air. Allwch chi glywed y newid a'r cyffro nghan yr adar, a'i deimlo ngwres yr haul yr ydym wedi bod yn ei fwynhau dros y dyddiau diwethaf. Ydy, mae'r gwanwyn ar ôl dechreuad digon oer o'r diwedd wedi cyrraedd, ac mae blodau coed y ceirios yn ei gogoniant, a'r coed eraill, ychydig bach yn swil eleni efallai, yn dechrau blaguro. Mae'r gwanwyn wedi cyrraedd, mae bywyd yn ailgydio ac mae'r cyfyngiadau a oedd yn rheoli ein bywydau am dros 2 flynedd
bron wedi codi'n gyfan gwbl. Yn araf, yn ofalus, efallai yn betrisgar, efallai yn ddiamynedd, yr ydym yn symud i fywyd o newydddeb. Symudwn o'r pethau gynt i ddefnyddio delwedd ond darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia bore yma i'r presennol sy'n byth a beunydd yn newid i ymateb i'r amgylchiadau, yr heriau a'r pethau mae bywyd yn taflu atom yn ddirhybydd. Nid dros nos y dawr Gwanwyn, nid dros nos y dawr newydddeb bywyd yr ydym yn ei geisio, ac nid dros nos y daeth arwyddocad y bedd gwag ac atgyfodiad Iesu dywynu a llenwi bywydau y gwragedd a gweddill y disgyblion a ffydd a llawenydd. Bob blwyddyn ar ddydd y Pasg ar doriad gwawr, cawn ein tywys at y bedd, i ddisgwyl gyda'r gwragedd i ddarganfod corff yr Iesu wrth iddynt fynd yno yn ei galar a'i tristwch, i dalu'r gymwynas olaf ac yn einio ei gorff. Ei gweithred olaf o gariad a pharch i un a oedd wedi dioddef angau creulon y groes. Roedd gwacder yn ei bywydau. Roeddent yn llawn galar, yn ceisio digymod ar hyn a oedd wedi digwydd i Iesu. Roedd tywyllwch Gwener y Groglith yn pwyso arnynt ac yn pylu ei meddyliau. Roedd meddwl am y fori a threnydd yn amosibl iddynt, digon i'r dwyrnod ei drafferth ei hun, ac un peth oedd ar ei meddyliau ta beth, a hynny oedd talu'r gymwynas olaf i'r Iesu. Fe wyddom yr hanes yn dda, ac eto mae'n bwysig i ni oedi, a dwy'n yr hanes hwn yn ffres i'r cof, i deithio gyda'r gwragedd, i gofio dioddefiadau y marwolaeth Iesu ar groes, i deithio gyda hwy, a'n amheuon, ein tristwch, ein pryder, ein hofnau, ac oedi ychydig wrth borth y bedd. Ni allwn symud yn syth o'r groes i fore'r trydydd dydd, oherwydd y mae'r groes yn rhan o'n hanes ni. Mae dioddefiadau y marwolaeth Iesu yn rhan o'n bywydau a'n byd ni. Mae pob angyfiawnder, y mae pob creulondeb, pob siom, pob gwawd, pob colled, pob dioddefaint, pob marwolaeth yn rhan o hanes dydd Gwener y Groglith. Mae'r groes a Gwener y Groglith yn rhan o'n bywydau ni, naill ai'n bersonol oherwydd rhywbeth yr ydym yn mynd trwyddo ar hyn o bryd, neu wrth i ni dosturio dros eraill sy'n dioddef neu'n mynd trwy gyfnodau caled, a ninnau'n teimlo na allem helpu, fel y gwragedd wrth droed y groes, neu disgyblion a oedd wedi ffoi. Pan welwn ni y dioddefaint ar gost ddynol o ganlyniad i'r rhyfel yn Ukraine, dinasoedd wedi troi'n rwbel, a chlywed y niferoedd o bobl sydd wedi dadleuoli neu ffoi o'i cartrefi, neu glywed ar lywydd Rwsia yn chwythu ei fygythiadau angheuol o'r newydd, yn rhybydd i weddill y byd i gadw draw. Yr ydym yn ôl, yn hywyllwch Gwener y Groglith, ac mae bore'r trydydd dydd yn teimlo fel breuddwyd o beithiol na chaiff a'i gwireddu. Yng nghanol tywyllwch unrhyw ddydd Gwener y Groglith, y mae gobaith yn gallu teimlo'n bryn iawn, a'r syniad o newyddeb a bywyd newydd yn anodd iawn i'w dychmygu. Cawn ein dal yn y pethau gynt, yr hen hanes sydd yn ailadrodd ei hun dro ar ôl tro. A dyna pam dwi am i ni deithio gyda'r gwragedd y bore yma, ac oedi wrth borth y bedd. Nid teithio'n obeithiol a wnaethant, nid teithio gan ddisgwyl y bydda unrhyw beth wedi newid, na chwaith y bydda unrhyw wyrth wedi digwydd, a fyddai'n gwneud popeth yn iawn unwaith eto. Yr oedd Iesu wedi marw, a'r groes a'i osod yn bedd. A doedd dim byd dynol yn mynd i newid hynny. Doedd dim byd y gallai'r gwragedd ei wneud, a byddai'n newid hynny. Yn ei galar, yn ei tristwch, yn ei gwacder, canolbwyntio ar y pethau ymarferol, y gwaith a oedd wrth law, a wnaeth y gwragedd yn gynnar y bore hwnnw. Ond wrth gwrs, wrth iddynt fynd i mewn i'r bedd, ac mawr syndod iddynt, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Roedd y bedd yn wag,
a chydag ymddangosiad y ddau arallfydol yn ei gwisgoedd llachar yn llenwi'r gwacder, daeth ofn i ychwanegu at ei pembleth. Ofn ac nid llawenydd, pembleth, nid gorfoledd, oedd yr ymateb cyntaf y ddynoliaeth i'r bedd gwag. Mae'n werth nodi hefyd mae ymateb cyntaf y ddynoliaeth wrth glywed yr hanes am y bedd gwag a phrofiadau y gwragedd gan weddill y disgyblion oedd lol oedd yr hanesion hyn, ac wrthodasant gredu'r gwragedd. Yr un yw ymateb y ddynoliaeth heddiw, ofn pembleth, anghrediniaeth, o'r gobaith, y bywyd newydd a'r newyddeb a ddaw trwy atgyfodiad Iesu Grist. A mae'r atgyfodiad yn dweud wrthym nid regioni a chysineb sy'n cael y gair olaf, nid y groes, nid marwolaeth, nid Gwener y Groglith, na chwaith mae Pontiws Peilat a'i debyg sy'n cario'r dydd, sy'n gorchfygu, sy'n trechu. Dros dro yn unig y mae unrhyw lwyddiant o eiddo hwy. Dros dro yn unig y mae tywyllwch a gwacder unrhyw ddydd Gwener y Groglith. Mae'r atgyfodiad yn dweud wrthym mae cariad a deioni, trigaredd a newyddeb a bywyd newydd. Mae Iesu Grist sy'n cario'r dydd, ac nad oes diwedd ar ei dernasiad mwyach, ac mae yn ei fywyd atgyfodedig y mae ein bywyd ni. Dyma sy'n bwysig i ni gofio, os bywyd yw'r atgyfodiad, yna nid hanes yw gredu yw'r atgyfodiad, ond newyddeb a gobaith a bywyd newydd yw brofi yn Iesu Grist. Nid dros nos y daw'r profiad hwnnw i'r mwyafrif ohonom. I'r mwyafrif ohonom fe ddaw'r profiad yn araf wrth i ni ymddiried yn yr Iesu atgyfodedig, wrth i ni osod ein ffydd yn yr un sydd nid yn unig yn cerdded wrth ein hymyl trwy fywyd, ond sydd hefyd un cam o'n blaenau, yn galw arnom i gamu ymlaen o'r gwacder i fywyd llawnach yn ddoef. Cymerodd hynny amser i'r gwragedd, cymerodd hynny amser i weddill y disgyblion a oedd yn meddwl mai lol oedd yr hanesion. Efallai Pedr yw'r un sy'n dod agosaf at ddod i'r profiad hwnnw. Cofiwn am Bedr fel y disgybl a oedd yn barod iawn i ymddiried yn Iesu, yn barod iawn i fod yr un i fentro arno, yn fwy na weddill y disgyblion. Ond pan ddaeth ei awr, ar ôl i Iesu gael ei arestio, diffygio a wnaeth Pedr hefyd, trwy wadu Iesu deirgwaith cyn i'r ceiliog ganu. Ond y bore hwn Pedr rhedodd at y bedd ar ôl clywed hanes y gwragedd. Roedd Pedr efallai am gredu ei hanesion, yn awyddus i esmwythau ei gydwybod, ac wedi cyrraedd y bedd, gwacder y bedd yn wag. Dyna welodd Pedr. Nid oedd Iesu yno, a'r unig beth a wnaeth Pedr oedd rhyfeddu iddo'i hun, ond roedd yn ddechreuad iddo ar y daith a fydde'n ei arwain at y newyddeb a'r bywyd newydd o brofi'r Iesu atgyfodedig ar waith yn ei fywyd newyddeb a fydde'n ei weld yn arwain yr Eglwys fore yn graig gadarn. Cofiwn y cwestiwn a fynwyd i'r gwragedd, pam yr ydych yn ceisio ymhlith y meirw ar hwn sy'n fyw? Efallai gallwn ni glywed rhyw dinc o gerydd yn y geiriau hyn. Ond mae'n gwestiwn sydd yr un wrth berthnasol i ni heddiw ar y Pasg hwn eleni. A ydym yn ceisio Iesu, ac ym mha ler ydym yn ei geisio? Ydym ni'n ei geisio ymhlith y meirw tybed, yn chwilio amdano ymhlith y beddau, a cymeriad mawr mewn hanes ni all unrhyw un gwadu fod ei ddylanwad wedi cael effaith mawr ar gwrs hanes. Ni ddaeth yr Iesu at y gwragedd na chwaith Pedr wrth lan y bedd. Gwacder yn unig oedd yn y bedd. A dim yn ceisio Iesu tybed trwy astudio ei fywyd a'i ddysgeidiaeth. Nid trwy astudio bywyd Iesu yn unig y mae dod o hyd iddo, ond trwy fyw ei ddysgeidiaeth, a byw fel ei ddisgyblion heddiw, i garu fel y carodd ef. Os ceisiwn Iesu ymhlith y meirw, ofer fydd ein ceisio. Nid yw ef yno, a mae wedi ei gyfodi, a mae Iesu'n fyw, dyna yw neges fawreddog y Pasg, ac oherwydd ei fod yn fyw, yn ein byw ni, yn ein bywydau beunyddiol ni, y deiwn o hyd iddo.
a'r Iesu sy'n cydeithio gyda ni, wrth ein hymyl ni, ac un cam o'n blaenau ni, ac wrth ymddiried yn ddoef, y ryd a goncwerodd farwolaeth ar y groes, y profwn ni yn y wyddeb, y bywyd newydd a'r gobaith, a ddaw trwy ei atgyfodiad ar fore'r trydydd dydd. Amen. Cyd adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwy ni ac ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd maddeuant pechodau, a disgwyliwn ym atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gweddiwn heddiw yn llawenydd yr atgyfodiad, ac yng ngrym yr arglwydd atgyfodedig. Mae'r ymdrech drosodd daeth y dydd, cyfododd Crist o'r bedd yn rhydd, cyd ganwn bawb o deulu'r ffydd. Alleluia. Nerthad eglwys i fod yn gorff Crist ar waith yn y byd. Iacha ein rhwygiadau a'n hamer ffeithrwydd, adeilada ni yn gorff yn y byd sy'n adlewyrchu ei gorff gogoneddus ef. Dros ras i weinidogion yr Efengil, lleig ac ordeiniedig, wrth iddynt cyhoeddi neges yr atgyfodiad yng nghanol yr heriau sydd yn ein hwynebu, fel unigolion, eglwysi a chenedl. Gweddiwn dros arweinwyr yr Eglwys yng Nghymru, dros Andrew John a'r Chesgob Cymru, a thros Jiwn ein hesgob. Roedd iddynt ddoethineb wrth iddynt liwio'r eglwys trwy y cyfnod hwn. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn y bydd llawenydd a neges yr atgyfodiad yn wybyddus ledled y byd, ac ysbrydola'r rheini sy'n arwain cenhedloedd y ddeiar, i weithio dros gyfiawnder a thegwch ymhlith holl wledydd y ddeiar. Gweddiwn yn anwedig dros heddwch yn Wcrain, Yemen, a gweddiwn dros heddwch Jerusalem. Bydde di bob ymdrech ddynol ddod yn rhan o'r greadigaeth newydd, a'r bywyd newydd, nad oes terfyn arno. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Ar yr uchel wyl hon, gweddiwn dros aelodau o'n teuluoedd a'n ffrindiau lle bynnag y bod. Cynorthwya ni oll i werthfawrogi'r hyn sy'n bwysig i ni a llygaid newydd, trwy gynnig a derbyn pardwn lle gwneud cam, bydde di ni gyd brofi llawnder bywyd y Pasg. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dyroi bawb sydd yn dioddef, wybod lle y ceir i gwir iachad i feddyliau cythryblus, ac adfer gobaith i yneidiau trallodus a gofidus. Mewn ened o dawelwch, cofiwn y rhai y gwyddom ni amdanynt sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd.
Gweddiwn dros yr rhai, a fydd yn treulio'r diwrnod hwn mewn ysbyty, cartref preswyl neu nyrsio. Rho dy fedr i feddygon a phawb sy'n gofalu ar ôl eraill o dan ymgylchiadau anos na'r arfer. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Wrth i ni lawenhau yn atgyfodiad Crist ein gwaredwr, gweddiwn dros bawb sydd fel yntau wedi dioddef marwolaeth y corff. Gweddiwn y bydd y grym a'i gyfododd ef o'r bedd, yn rhoi iddynt wythau rhan yn ei fuddugoliaeth dros angau ac yn ei fywyd atgyfodedig am byth. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Wedi'n cyfodi gyda Christ a wedi'n llenwi a bywyd newydd, gweddiwn fel ei bobl ar y ddaear. Y trydydd dydd, fydd aeth o'r bedd, gwir awdur ein rhagwyddol hedd, cyd seinwn oll mewn llawen wedd. Alleluia. Amen. Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Derchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl gredigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun. Rho'n ddiolch i ti bob amser gym mhob lle trwy Iesu Grist ein harglwydd, oherwydd yn ei fuddugoliaeth dros angau gwawriodd oes newydd,
daeth teyrnasiad hir pechod i ben, adnewyddu'r byd drylliedig ac i ancheir ni drachefn. Felly gydag ynghylion ac archengylion a holl gwmpaini'r nef, molianwn dy enw gogoneddus. Sanctae, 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 arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau ar sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiw nina i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfededig arglwydd mewn undod a holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn Eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf,
fel y galla fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd, cydweddiwn. Bywiol ddiw, arhoddai Steinig Anedig fab i farw ar y groes yr ein prenedigaeth, a throi ei atgyfodiad gogoneddus a'n gwaredodd ni oddi wrth allu'r gelyn. Dy roi ni farw beunydd i bechod, fel y byddwn fyw mwyach gydag ef, yn llawenydd ei fywyd atgyfodedig, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir, alleluia. Ga i fanteisio ar y cyfle hwn i ddymuno i bob un ohonoch chi, Pasg bendithiol a dedwydd. Gweddiwn am fendith Duw. Bydded i'r holl alluog Dduw, a roddodd i ni'r fuddugoliaeth trwy atgyfodiad ein harglwydd Iesu Crist, rhoi i chwi lawenydd a thangnefedd wrth goredu, a bendith Duw holl alluog y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac edrygo gyda chwi yn wastad. Amen.